Ass-a nusa-d ar uxxam n Ɛemmi Rezqi Ɛebbas, nusa-d ad nexdem akked s tadwilt ɣef leḥcawec-agi, ɣef les plantes médicinales-agi, ad s-nefk awal ass-agi. Ad ɣ-d-yini amek i s-tusa-d ccufa-agi uqbel ad iɛeddi lecɣal wiyaḍ. Awal ɣur-k a Ɛemmi Rezqi. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Nekkini, acu i tusa-d ccufa-agi, nekkini helkeɣ lkulun. Yeɛni, helkeɣ lkulun, très nerveux. Sɛiɣ ayaw-inu d akataya, yessiweḍ professeur-inu. Yeɛni, ur sɛiɣ ara zzher, imudd-iyi ddwa, ttruḥuɣ ɣur-s, ur sɛiɣ ara zzher. Yeɛni, yexdem lmeǧhud-is, yeɣli-d akkin wayaw-agi-inu, yenna-k a xali, du moment ur tufiḍ ara, yenna-d, ad k-ɛawneɣ, ad k-d-awiɣ taktabt médicinale. C'est en 88. Asmi d-yewwi taktabt médicinale, wellah, taḥcict ur ssineɣ ara. Yeɣli-d yiwen, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Ḥaǧ Qasi Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, iɣsan-as i lǧennet, ncallah. Ḥkiɣ-as, nniɣ-as a wlidi, am akken, am akken, nniɣ-as yewwi-d ayaw-inu taktabt, ur ssineɣ ara. Ameslay yekfa seg imi-inu, ruḥ ad teɣreḍ l'université. Ay Ɛmer, ad ɣreɣ l'université, A B C D, Lqur'an, l'ardoise, yerra umeqqran, ad ɣreɣ, yenna-k yexḍa ccɣel. Yenna-k ssneɣ les botanistes, imeddukal-iw, ttawi-d tiḥcicin, ad ten-d-yini seg salata. Nekkini tuɣa xeddmeɣ i textile, mi d-iwa tiḥcicin, ilaq-iyi ad ffɣeɣ ɣef lweḥda. Ma ffɣeɣ ɣef 4, ur ttlaḥaqeɣ ara, nitni ad ruḥen, nekkini ad ffɣeɣ, ṣafi ur ttlaḥaqeɣ ara. Ad ttawiɣ les bons, Ɛebbas Rezqi université. Ah, les amis-inu, lḥaṣul, am akken, am akken, amek akka Ɛebbas Rezqi, yeqqar A B C D, ad ruḥeɣ université, pas possible, meḥsub, am akken, taḍsa deg-s, ayen meḥsub, akken, ruḥ ya lḥal, ya lḥal, yeɣli-d yiwen seg yiwet akken ṛiḥant. Qqaren-as Sid Nnas, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Waḥed useggas akken mi yemmut. Yenna-k Sid Nnas akka ad imeslay ad teḍseḍ. Yenna-k lgirra-nni, yiwen uḥerki yewwet-iyi s urkil ɣef Sid Nnas akken. Yenna-k inɛeɣ kada wa kada, nekk ila Sid Nnas netta, dɣa yi-d-imudd arkil. Maɛlic. Après, yeɛni, legliz n wawal, ttmuddun-as idammen ixeddamen. Mkul 15 n yum, ad s-mudden idammen ixeddamen. Ufiɣ-d deg tmacinin, lḥaṣul mačči d kra. Ameẓyan amek akka taya, lḥaṣul. Iruḥ di Fransa, yeḥka-yi-d, yenna-k a wlidi, nnan-iyi-d ma txedmeḍ l'opération, tu vas paralyser. Yusa-d ar winna, Mirabeau, yexdem textile, axaṭer netta lmétier-ines d textile. Ibuca direct Mirabeau textile. Umbeɛd netta sinna, ufiɣ-d ma hna ḥala mkul 15 yum ad s-mudden idammen. Iqleb-aɣ la plante, kra la plante akken, iɛawen-iyi yiwen si akka qqaren-as Slimani. Seg Ayt Buwaddu. Yufa yiwet la plante qqaren-as poivre doux. Yufa-t deg ujernan. Belli yenna-k a Ɛemmi Rezqi, ma ssneɣ la plante akken, nniɣ-as a wlidi ufiɣ-tt di tektabin. La beṣṣeḥ, ad tt-awiɣ ɣer l'agronome, ad yi-d-yini isem-nsent akken ad asuriɣ. Iwa, truḥ ɣer dinna, l'université, nniɣ-as a wlidi, ila Ɛlibi, ila Ḥasna, ila winat Ḥasna, ila Ṭariq, Ɛerqub. Wigad akk ila Tabti, wigad akk ttwarin ur kligan. Ila ttaki. Imma asmi ttaki, ttaki smuddeɣ ataya. Ttaki smuddeɣ, acku ad tt-id-ɣer, tura i tufa ttaki tektabi. 2 minutes, semḥem-iyi. Voilà. Ttaki smuddeɣ ataya. Diapérétique, sédatif, hémorragie gastrique, fibrome utérine, varices, varicocèle, lithiase urinaire. Ttaki smuddeɣ. Nniɣ-as, voilà. Ad tzuẓag lkas n waman, mi yuzag lkas n waman, ad txedmeḍ une cuillère à café, eǧǧ-itt un quart d'heure, filtri-tt, ma truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ ar lluzin, mkul 2 swayeɛ taɣenjayt n lmakla. Kul 2 taɣenjayt neɣ ssaɛa d nnefs, neɣ cwiya qad ayen. Itbeɛ-itt akken pendant waḥed 8 ayyam neɣ acu. Yuɣal les hémorroïdes ḥlan, dayen, yuɣal ad iṣerreb idammen. Ad iṣerreb idammen, smuqlen ixeddamen, zik aqadum-is amɣellim. Yuɣal ad iṣerreb, ini-asen wi k-iseḥlan, ini-as d Ɛemmi Rezqi Ɛebbas. Ad d-asen ɣur-i, ad d-inin ma d ṣṣeḥ, neɣ d Rebbi i t-iseḥlan. Yeɛni, nniɣ-as nekkini ssneɣ xir Ṛumi neɣ ṭṭebbat. Nniɣ-as ṭṭebbat, ils sont supérieurs ɣef leḥcawec-agi, nniɣ-as d Rebbi i t-id-imudden ccfa. Après yeḥla, umbeɛd la s-yenna ixeddam, il y avait 5000 ouvriers, lḥaṣul, amek akka Ɛebbas Rezqi yesseḥla yiwen, yeffeɣ lhedra. Après umbeɛd la s-yenna, asmi yeḥla, Sidna Sakin, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k Ɛemmi Rezqi, dit la vérité, yenna-k, wellah, leqder kan i k-muddeɣ. Yenna-k, nniɣ-as i Fransa ur yesseḥlaḍ ara, kečč yesseḥluḍ dagi. Yenna-k, i pourtant ḥliɣ. Yenna-k, wellah, ara k-iniɣ deg wul-inu. Yuɣal yeḥla, u labas, dayen, yuɣal yeḥla, dɣa syenna i ṭṭfeɣ ayen ḥemmleɣ lxedma-agi. Hada. Après, mbeɛd ma syenna, nekkini ttawiɣ ddwawat, ttferriceɣ-ten ɛla berra n lluzin, yella yiwen qqaren-as Ṭafat n Buɣriw. Yettɛawan-iyi, mi nečča kan ciṭ n lqut, ad neffeɣ ciṭ ɣer berra, waḥed n rbeɛ ssaɛa, ad nuɣal, ad s-iniɣ ɛawen-iyi-d a Ṭafat. Yeɛni, ttarix tura ad yessen Ṭafat-agi. Umbeɛd ma syenna, ay d-yettɛawan, yenna-k, ay Ɛemmi Rezqi, ur tmesxireḍ ara dagi, ataya. Yenna-k, ad tjemɛeḍ asaɣur, ad tettkellixeḍ i lɣaci, ad tjemɛeḍ asaɣur. Yenna-k, il faut pas bluffer lɣaci. Nniɣ-as, maɛlic, kif kif. Ass-nni kan yečča la cantine. Yečča la cantine, bien, yeɛjeb-it lmakla, yerwa, tebluka tɛeddist-is. Asmi tebluka, la yettuẓaḍ. Wa, lḥaṣul, wa, la crise, nekkni nesɛa résistance-nni n lluzin. Nesɛa résistance-nni, ṣebɣa-tt verbine officinale, tagi, la, tagi. Alukan sen-tqedda. Verbine officinale, ilaq ad tessnem lɣaci hada. Tagi tmudda. S teqbaylit, isem-is? S teqbaylit, ma ssineɣ-tt. Mais Verbine, ɛawed-as kan, ɛawed-as kan. Verbine officinalis. Tagi tmudda. Telha mliḥ, mliḥ. Il est bon à tout, hakada. Même i tuɣmas. Win ad teqreḥ tuɣmest-nnes, ad tt-isseww, en infusion, ad yessel aqemmuc-is, din din ad tt-kalmi. Ad tt-yesser, ad yesli kan aqemmuc-is. Yesli kan aqemmuc-is. D'ailleurs, yiwen ibuɣni, teqreḥ-it tuɣmest-is. Asmi s-teqreḥ tuɣmest-is, yeḥla, ad d-tfen numéro tilifun-inu. Après, mbeɛd yuɣal ad d-yessawal anda yella lehlak, ad d-yessiwel ar ɣur-s. I tura akka anda nezmer ad tt-naf dagi? Tella partout, deg umkan wanda Amrij. Deg Umrij. Deg Umrij, wanda tella l'humidité. Hada, dagi, xalas, verbine officinalis. S taɛrabt ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara taɛrabt. Mbeɛd ma syenna, ay ttuẓaf, ay ttuẓaf, ṣebɣa-s takataya. Mbeɛd ma syenna, din din, tekka Rebbi rbeɛ ssaɛa. Acu d-yenna après, yenna-k, inɛel-it ur tsemḥeḍ ara. Ameslay i d-nniɣ yexṣer, inɛel-it ur tsemḥeḍ ara. Yenna-k, d asaɣur wakiya. Yenna-k, ala, yenna-k, dayen, semḥ-iyi. Yuɣal yumen belli leḥcawec lhan. Acḥal n uyagi tura mi tkumaṣeḍ lḥirfa-yagi-inek? Tkumaṣeḍ si 88. Si 88. 88. Ḥku-yaɣ-d kan cwiya, amek tettruḥuḍ ɣer l'université, amek i k-qeblen? Tura amek i xedmeɣ, amek i xedmeɣ? Amek keččini tuɣa ur teɣriḍ ara kina mliḥ, tkemmleḍ di l'université, tura gan-iyi leqder, gan-iyi leqder, u nekkini daɣ tani. Nekkini amek i ẓriɣ, ḥemmlen-iyi, ma nruḥ ɣer l'agronomie, qqaren-iyi-d, ma yedda, ma nḍaf di lbiru, ur sɣareɣ ara, ur t-id-tawwi serkel. Ayɣer ad k-id-nfeɣ serkel, ɛli biru, Ṭariq Ulkligan, ɛqu. Yenna-k ma tekkseḍ-iyi-d serkel, atan kkseɣ-ak leḥya, ma tseḥlaḍ ula anwa lḥasana. Yuɣal, mbeɛd, nekk ad kksen-iyi ayen, dayen, axxam-nni am akken d axxam-inu. Alors, ma d-ffɣeɣ si la cour-nni, tuɣal nekk ḥesnawen zik. Tura uɣalen Bastos. Ḥesnawen, ad d-inin les étudiants, skantaɣ ccix-nni-nneɣ, ah. Ixaṭer yeqqar-asen ur ttɛellim ara les plantes. Yenna-k, wagi yettarra-yi-d ɣer daki. Yenna-as atan ur yettɛellim leḥcic. Yuɣal après mbeɛd, ḥemmleɣ lxedma-yagi. Yungaja, yuɣal yettzuxxu. Agronomie yettzuxxu, yeqqar-as atan yiwen n umɣar. Yesɛa waqila waḥed n 70 sna neɣ acu, atan yettɛellim les plantes, kunwi atan ur as-tɛellmem. Dɣa ḥemmleɣ lxedma-yagi. Alors, ma muddeɣ ddwa, yeḥla. Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, kif ḥla, ma yeḥla. Xaṭer tellement kid yerka, ẓriɣ le problème n lehlak, xaṭer jerrbeɣ lehlak. Wala mbeɛd mi ddawiɣ lɣaci, nekkini tettuɣ lkuluni, wala kecmeɣ deg winat ilhamen lɣaci, nekkini ttuɣ iman-iw, yeɛni ṣulajeɣ mliḥ iman-iw. Hada.